Auto driver team association alongle lapen ke ahem asai hem non neli prapjin pen chiklo jon angbong pen nangtum aphan dim kleng dim klong nangpiponpo pusi nangpachini. Pini pen chetok ken no nangtum chiklo jon angbong. Mo mo ke alangtum pupu lake ke chelong man jadi tito. Mo September chiklo nangtum aphan longle allotment ta nangpipo lapen ke nangtum adak office hem ta nangkimpipo pusi nangpachinilo. September chiklo. Lasi ladak nangtum dak Parliament parking, auto driver atum je ka-parking athai, laso chiklo Diphu along nangtum theklongji, dak Diphu Gandhi Park pen hu University Park, hala University ke pardet pen hala dak Recreation Park do forest, hala dak an ke non four lane akam chengponbomlo. Flyover dak chengponbomlo. La flyover jutdet pen hadak DC office akimi, hala dak ta four lane. Ladak non chengponbom pangcheng tanglo, drain pen klem pangcheng tang. Laso atovar ke December angbong kangpuji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen flyover kangpu pen chenglok, four lane kangpu pen chenglok, lapu Manja kedam atovar lapen Lumding Road kedam atovar, hala dak an ladak four lane. Laso aningkan angbong ingpuponpo lapen flyover arong ke isi apot an ke dak ke auto atum aphansi ka-parking adim ke reserve pidetpo pusi nangtum aphan pachinilo. Isi abang ke four lane atumlo, athe hala dak Sikkim ason a-town asonsi kebijipo. Dak non bojar an ke auto ta damdetlo, EM, CEM, MLA, MP agari ta damdetlo, SP, DC agari ta damdetlo, officer agari ta damdetlo. Hadak ke parking zone cheplangdetpo, auto an dam dak, bang pensi dak flyover arongsi parking po, lapen ke dak officers atum pen chenglok, private vehicles pen chenglok, EM, MAC, MLA, MP, DC, lapen SP atum agari ta daksi parking zone alongsi pipon nangpo pusi nangtum aphan pachinilo lake. Lapen isi apar an ke auto atumsi dak ke parking zone abang ke piponpo. Lasi neli kipuji abang ke, halaso ahut Hemprek kenangji ta Karbi akhei aphan, Hemprek kenangji ta Karbi alongri aphan, Hemprek kenangji ta West Karbi Anglong, East Karbi Anglong alongri aphan, si Karbi an nangmo si kachechok kachetheng, hem rit kachepi ke ente, pine ale doji ma? Ave bo, non tame, mo heta, Laichan le kai than lo salam. Non ta, ilitum la sign ding klembomlo, Hemprek le pichunji ta government si pichunji. Tovar le diya ta government si pichunji, council si pichunji. Non nanglitum aphan insurance nangpiji bate, longle allotment nangpiji ta, je council si nangpiji, nangtum aphan Auto Driver Association aphan ta. Hem le nangkipiji ta, je government si nangpiji, council si nangpiji. Sita government kedo atum aphan, kachari atum, party atum aphan ke, BJP atum aphan ke Bongo Sena RSS pu. Kali ma kalang? Pini nangtum laso photo pachikuban ke mai ta pulo ke Bongo Sena pu pu kaita. APHLC aphan kroidunde atum aphan ke Bongo Sena lo. Sita hala J.I. Kathar apiso ahem, apiso apok ke lake Bongolipi. Bongolipi lake ahokpet lo lake. Alangli ke ahem ke Bongolipi apiso ta hari si. Ako ilitum aphan nangpuji abang ke neli ke Ronghang, nangli ta Hanse, Mohet, mane ke Ingti do, mane ke Inghi do, mane ke Rongpi do, Kurpho do, Karbi atum aphan. Ilitum aphan nangpupo Bongo Sena. Bongo Sena ke Bangla pen sisi Bongali atum organization. Bongali extremist organization. Halatum aphansi latum abang ke Bongo Sena pusi nangpuji, ilitum aphan ke Bongo Sena puji, alangtum abang ke lasonsi kipulo. Ante Karbi Kurpho angbong, neli alangphan pulo, je Karbi Karbi Anglong arat aphan laso kethan tap asai angdeng abangke ilitum ington nangpo. Kachingki kachethan kachimung pensi jara asai angdeng ta ilitum pichun nangpo. Kalima kali? Lasi neli alangliphan kipu abangke Borsing Rongphar, Press Club a-president. Laphansi neli pulo, alangliphan ke Rongphar sangho, mapla namponra, J I Kathar aphan pura non ason dak auditorium hall along tame, mate rat achatai along tame, neliphan ta nanghangno, J I Kathar aphan ta hangno, je Karbi Anglong arat atum aphan ta hangno, organization kedo-an, song kedo-an, Karbi Lo Kacharli Asong pen chenglok, student organization pen chenglok, civil organization pen chenglok, lapen ke religions organization pen chenglok, intellectual pen chenglok, lapen anpar tame senior citizens pen chenglok, alangtum aphan hangna, je nelitum aphan banghini nang-arjuno. Lam chepechoi nang, pini APHLC a-leader J I Kathar, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang, lam chepechoi nang, rat atum ta nangparjutun nang. Constitution along kedo, paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam pen chenglok, paragraph 20 alam pen chenglok, Article 163 alam pen chenglok, Panchayati Raj pen chenglok, lapen anpar tame, jada separate electoral rules katiyar a-provision, Article amukha pen chenglok, kopipi asai angdeng kedo-an ma, lahai aphuthak nangli rat aphan kethan alam, lapen ke neli kachini akam an, alam an, ilitum dak chingvai sar pen le, rat athengno lam chepechoi nang. Dak nangparjutun nang. Dak doji Karbi Anglong, neli dak Karbi Anglong Autonomous Council kerap, je advocate lo, dak kedo-an nang do ba alanglingsong do ba dak ho. Hala kan Sri dong kep kep kipiri sama. Nang alanglingsong do. Sarkimo Congress lapen APHLC atum ako, hadak ta bang pharo pho throk dolang, party office along, non dak Lumbajong angkang along nangkajoin dunji, mate BJP a-party along klemrap pet nang pu nangkedunji a-party atum dolang, lasi dak belek amei dolang, lasi pini nangtum dak kevang an, auto kevek an atum mana nangtum aphan ning aklong pen kevangji arni an tame, sai angdeng do-an, hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, PGR, VGR kapechun pen chenglok, lapen ke development asai angdeng isi isi pen kapechunji aphan klemrap pet ra chingthurrap pet ra nang pu neli ningjesi, kevangji arni an tame chingki chethan pen jara sai angdeng ta pechun nang pu ningjesi nelitum kachesorsa, kacheputot, thithe pinpin aphan me keplong, lahai jutang nang pavesi, ilitum kachingki kachethan, kachimung, kechokche an tame, kosonsi kapechokji ma lahai ajutang le ilitum abangke klemlo nang, rimlo nang, ning isipet pen klemlo pulote, nangtum pini auto kevek atum ta, mane ke George Milik tame auto driver pensi chairman manlo, EM manlo. Kalima kali? Anjan Teron tame auto driver, neli ongsa lo, auto driver pensi alang engineer manlo, non ke plang chot lo bon ta, theklong ke. Kalima kali? Lasi nangtum ta, la auto kevek atum an le, nangtum keplang kledetji pu kali, neli kranti nangpi-un, nangtum ta plangvekji, lapen nangtum ta, laso keplang ajakong, laso abang nangtum ta do arnam nangpivekji, anuttin aphan ta arnam kipi, anuttin aphan ta do, lapen anuttin aphan ta arnam pi. Lasi nangtum kemang akam an tame, nangtum kemang akam nangtum kachepiduk pen, nangli ingin buprup pensi nangtum ke, nangtum kemang. Ya nangtum laso ko-an nangtum laso kelong, halaso kelong ke nangtum nanglitum kachepiduk ale pusi kelong. Lasi nangtum an, an dosi arnam nangpiji, lapen council pen tame, neli jakong do-an ke, nangtum aphan nangkerap dunji aphan neli chesikji, lapen nangtum aphan nangrap dunji pusi neli pachinisi, neli lam tetai kon kavlo. Kejutsi, nangtum la, nangkechak an, asai angdeng, isi isi pen, kapechunvekji aphan neli klemponji aphan, bor-iponpo pusi, lamchak kachilo.